Anantaguṇaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. Anantaguṇaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. Ahaṃ ဗုဒ္ဓအဆုံးအမ ပိဋကတ်သုံးသွယ် ပျောက်ကွယ်ခြင်းကျ ပဋ္ဌာန်းကျမ်းတော်ကြီးကစ၍ ကွယ်ရမည့်သာသနာ သုတ်ဝိနည်းအစဉ်အတိုင်းသာလျှင် မကွယ်ခင် ယခုကွယ်ပျောက်လှူဆဲ အားနည်းခိုက်မှ ပဋ္ဌာန်းရွတ်ပွဲတွေ တွေ့ကြုံပါသဖြင့် လွန်စွာဝမ်းမြောက်အထောက်အကူ ဗုဒ္ဓသာသနာတဂုဏ်ထူးပဲဟေ့လို့ ဇာတ်ဘူးဖွင့်ပြ တရားဟောဓမ္မကထိက နာမသမု အကျွန်ုပ်သည် anantaguṇaṃ ဘုရားဂုဏ် တရားဂုဏ် သံဃာဂုဏ်နှင့် မိဂုဏ်ဖဂုဏ် ဆရာသခင်တို့၏ ဂုဏ်တော်ကို sabbadā ပဋ္ဌာန်းရွတ်ရာ ဘယ်ခါမဆိုင်အခါတိုင်း vandāmi ပဋ္ဌာန်းမရွတ်ခင် စိတ်ကြည်လင်အောင် လမ်းရွှင်ပြည်ဖြိုး လက်ဆယ်ပြာ ထိပ်မှမိုး၍ ရှိခိုးကတော်လိုက်ပါ၏ဘုရား။ သာဓု သာဓု သာဓုပါဗျာ။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Hetupaccayo, ārammaṇapaccayo, adhipatipaccayo, anantarapaccayo, samanantarapaccayo, sahajātapaccayo, aññamaññapaccayo, nissayapaccayo, upanissayapaccayo, purejātapaccayo, pacchājātapaccayo, āsevanapaccayo, kammapaccayo, vipākapaccayo, āhārapaccayo, indriyapaccayo, jhānapaccayo, maggapaccayo, sampayuttapaccayo, vippayuttapaccayo, atthipaccayo, natthipaccayo, vigatapaccayo, avigatapaccayo ti. Hetupaccayo ti. Hetuhetusampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃ samuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Ārammaṇapaccayo ti. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Sabbe dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Yaṃ yaṃ dhammaṃ ārabbha ye ye dhammā uppajjanti cittacetasikadhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Adhipatipaccayo ti. Jhānādhipati jhānasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃ samuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Vīriyādhipati vīriyasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃ samuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Cittādhipati cittasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃ samuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Vīmaṃsādhipati vīmaṃsasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃ samuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Yaṃ yaṃ dhammaṃ garuṃ katvā ye ye dhammā uppajjanti, cittaṃ cetasikaramā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ adhipati passena paccayo anantarapaccayoti. Cakkhuviññāṇadhātu sampayuttakassa dhammā manodhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo manodhātu taṃ sampayuttakassa dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo sotaviññāṇadhātu taṃ sampayuttakassa dhammā manodhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo manodhātu taṃ sampayuttakassa dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo ghānaviññāṇadhātu taṃ sampayuttakassa dhammā manodhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo manodhātu taṃ sampayuttakassa dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo jivhāviññāṇadhātu taṃ sampayuttakassa dhammā manodhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo manodhātu taṃ sampayuttakassa dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo kāyaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakassa dhammā manodhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo manodhātu taṃ sampayuttakassa dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo yesaṃ yesaṃ dhammānaṃ anantaraṃ ye ye dhammā uppajjanti cittacetasikāramā te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo samanantarapaccayoti. Cakkhuviññāṇadhātu taṃ sampayuttakassa dhammā manodhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo manodhātu taṃ sampayuttakassa dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo sotaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakassa dhammā manodhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo manodhātuyā taṃ sampayuttakassa dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo ghānaviññāṇadhātu taṃ sampayuttakassa dhammā manodhātuyā Taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā. Taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Jivhāviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā. Taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā. Taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Kāyaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā. Taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā. Taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimā pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Yesaṃ yesaṃ dhammānaṃ samanantarā ye ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Sahajātapaccayo hoti. Cattāro khandhā arūpino အင်းည မြေညောင် sahajātapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā အင်းည မြေညောင် sahajātapaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ အင်းည မြေညောင် sahajātapaccayena paccayo. Cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Mahābhūtā uppādā rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Rūpino dhammā arūpīnaṃ dhammānaṃ kiñci kāle sahajātapaccayena paccayo. Kiñci kāle na sahajātapaccayena paccayo. အင်းည မြေည paccayo hoti. Cattāro khandhā arūpino အင်းည မြေည paccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā အင်းည မြေည paccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ အင်းည မြေည paccayena paccayo. Nissayapaccayo hoti. Cattāro khandhā arūpino အင်းည မြေည nissayapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā အင်းည မြေည nissayapaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ အင်းည မြေည nissayapaccayena paccayo. Cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ nissayapaccayena paccayo. Mahābhūtā uppādā rūpānaṃ nissayapaccayena paccayo. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissāya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Upanissayapaccayo hoti purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapacayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ kesañci upanissayapacayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ upanissayapacayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapacayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ kesañci upanissayapacayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ upanissayapacayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ upanissayapacayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapacayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapacayena paccayo. Uṭubhojanampi upanissayapacayena paccayo. Puggalopi upanissayapacayena paccayo. Senāsanampi upanissayapacayena paccayo. Purejātapaccayo hoti. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Yuvāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Yaṃ rūpānissāyamanodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Manoviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ kiñci kāle purejātapaccayena paccayo. Kiñci kāle na purejātapaccayena paccayo. Pacchājātapaccayo hoti. Pacchājātā cittacetasikā dhammā purejātassa imassa kāyassa pacchājātapaccayena paccayo. Āsevanapaccayo hoti. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ āsevanapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ āsevanapaccayena paccayo. Purimā purimā kiriyābyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kiriyābyākatānaṃ dhammānaṃ āsevanapaccayena paccayo. Kammapaccayo hoti. Kusalākusalaṃ kammaṃ vipākānaṃ khandhānaṃ katattā ca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Cetanāsampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃ samuṭṭhānānañca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Vipākapaccayo hoti. Vipākā cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ vipākapaccayena paccayo. Āhārapaccayo hoti. Kabaḷīkāro āhāro imassa kāyassa āhārapaccayena paccayo. Arūpino āhārasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃ samuṭṭhānānañca rūpānaṃ āhārapaccayena paccayo. Indriyapaccayo hoti. Cakkhundriyaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Sotindriyaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Ghānindriyaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Jivhindriyaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Kāyindriyaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Rūpajīvitindriyaṃ katattā rūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Arūpino indriyasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃ samuṭṭhānānañca rūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Jhānapaccayo hoti. Jhānaṅgāni jhānasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃ samuṭṭhānānañca rūpānaṃ jhānapaccayena paccayo. Maggapaccayo hoti. Maggaṅgāni maggasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃ samuṭṭhānānañca rūpānaṃ maggapaccayena paccayo. Sampayuttapaccayo hoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ sampayuttapaccayena paccayo. Vippayuttapaccayo hoti. Rūpino dhammā arūpīnaṃ dhammānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Arūpino dhammā rūpīnaṃ dhammānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Atthi paccayo hoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ atthi paccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ atthi paccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññaṃ atthi paccayena paccayo. Cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānaṃ rūpānaṃ atthi paccayena paccayo. Mahābhūtā uppādā rūpānaṃ atthi paccayena paccayo. Cakkhāyatana cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthi paccayena paccayo. Sotāyatana sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthi paccayena paccayo. Ghānāyatana ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthi paccayena paccayo. Jivhāyatana jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthi paccayena paccayo. Kāyāyatana kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthi paccayena paccayo. Jivhāyatana cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthi paccayena paccayo. Saddāyatana sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthi paccayena paccayo. Gandhāyatana ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthi paccayena paccayo. Rasāyatana jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthi paccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatana kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthi paccayena paccayo. Rūpāyatana saddāyatana gandhāyatana rasāyatana phoṭṭhabbāyatana manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthi paccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissāya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthi paccayena paccayo. Natthi paccayo hoti. Samanantaraniruddhacittacetasikā dhammā paṭuppannānaṃ cittacetasikānaṃ dhammānaṃ natthi paccayena paccayo. Vigatapaccayo hoti. Samanantaravigatacittacetasikā dhammā paṭuppannānaṃ cittacetasikānaṃ dhammānaṃ vigatapaccayena paccayo. Avigatapaccayo hoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ avigatapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ avigatapaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññaṃ avigatapaccayena paccayo. Cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ avigatapaccayena paccayo. Mahābhūtā uppādā rūpānaṃ avigatapaccayena paccayo. Cakkhāyatana cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Sotāyatana sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Ghānāyatana ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Jivhāyatana jivhāviññāṇadhātuyā Taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayo paccayo, kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā. Taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayo paccayo, rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā. Taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayo paccayo, saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā. Taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayo paccayo, gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā. Taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayo paccayo, rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā. Taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayo paccayo, phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā. Taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayo paccayo, rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā. Taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayo paccayo, yaṃ rūpaṃ nissāya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayo paccayo. Sādhu, sādhu, sādhu ပါဗျာ။ Māraṃ yakkhaṃ gajaṃ coraṃ simsamānañca tissakaṃ, nāgaṃ bakaṃ jinojini hotu me jayamaṅgalaṃ. Jino အောင်သူတကာတို့၏အထွတ် တမုတ်အုပ်ရှောင် အခေါင်ဘုန်းမြတ်မြတ်ဘုရားသည် mārañca ဂိရိမေခလာဆင်းရတနာကို လျင်စွာ တက်စီးပလ္လင်နီဝဲ လေကြီးမိုးကြီးပြာပူမီးနှင့် မှောင်ကြီးတရံတလမ်းမကျွင်း ပစ်ခတ်ခွင့်လျက် အချင်းသိဒ္ဓပလ္လင်မြတ်မှ အမြန်ထလော့။ စိမ်းမြညိုလွင် ဘောဓိပင်နှင့် ပလ္လင်တော်ကား ထင်အရှားပင် သင်္ကာမဆိုင် ငါးပါးပိုက်ဟု စွဲကိုင်လက်နှင့် ရဲစစ်မဲ့ဖြင့် အောင်ထဲဝန်းရံသောသောညံအောင် အသောင်ဟေကျွေးမယဉ်ကျေးသည် ရန်ဘေးတသင့် မာနမင်းကို၎င်း yakkhañca ဓာတ်မိုးလှံမိုး မီးကြီးမိုးကို ရွာဖြိုးသွန်ချရန်မည်ကြသို့ ဒေါသပြင်းထန်ငါဗိမာန်မှ အမြန်ထွက်သွားနှင်ရဲအားသည် တရားကင်းကွာ အာလဝက တေဇထံပြင်း ဘီလူမင်းကို၎င်း gajañca အစွဲထဲချွန်ရဲမွန်လျက် အလွန်ဆိုးညစ်အမုန်းရိပ်၍ ရှင်ကျစ်သနင်းသုံးလူမင်းကို အတင်းအကျပ်ဝိညာဉ်ပြောင်း ထိုးသတ်အငါရှေးရှုလာသည် nāḷāgiriṃ တောင်ရှိနီးနီး ဆင်ပြောင်ကြီးကို၎င်း sorañca တဟုန်တည်းဖြင့် ခရီးဝေးကွာသုံးယူဇနာကို လျင်စွာပြေးစွမ်းတောမြိုင်နာငါ လူဖမ်းလက်ဖြတ်သေအောင်သတ်၍ နန်းရကကျော်မွေးမယ်တော်ကို မြင်သောစိုက်စိုက်ဓာတ်ဖြင့်လိုက်၍ မကိုက်ထွတ်တင်သုံးလူရှင်ကို အသင်ရှောင်ဝေးဘဲကြောင့်ပြေးဟု ဓာရည်ပြာကသတ်မိလာသည် လွန်စွာဆိုးပြီး အင်္ဂုလိခေါ်သူခိုးကျော်ကို၎င်း simsamānañca အလွန်ကောက်ကျစ်ဒိဋ္ဌိညစ်တို့ အပြစ်ရှာ ကြံမကောင်းဉာဏ်ဖြင့် စီမံဆုံးဖြတ် စေလွှတ်လိုက်၍ ပရိသတ်ထဲ အရှက်ကွဲအောင် စွပ်စွဲတတ်စွာ စိတ်စမာဟု သင်ညာခေါ်ထုတ် မိန်းမရုပ်ကို၎င်း သစ္စာကိစ္စ မစင်မဖြူ ဒိဋ္ဌိရုပ်ဖြင့် မည်သူကိုမျှ မမချဘဲ ဝါဒချင်းပြိုင် သူကနိုင်အောင် အနိုင်လွှမ်းမိုး အယူဆိုးသည် ဒိဋ္ဌိမျိုးမိုက် သစ္စာကပရပိုက်ကို၎င်း နာဂင်္စာ ဒေါသလွှမ်းမိုး မျက်စောင်းထိုးက အရိုးကြေမွ မွဲပြာကျအောင် တေဇထံပြင်း နန္ဒောပနန္ဒ နဂါးမင်းကို၎င်း ပကင်္စာ ဉာဏ်မြင့် ကင်းကွာ အတ္တသာဟု